Marychna sołudba łezienica na letci chleb do miasta. Bo coś na tych bóstwach je, lewiedno robic, łe porządzac i ciurzec, łe drena do cemnego wieczora, a z tym zjestku tole tyś tak je, jak je. Jedno ten chlebk z tym masełka i łe krosiony bulewci z mleczka. A w miejsce błedoj w jedno kłeło cię obłożony włoszczum abłe sera. Idą na targłewiście i so kupią tłestą kurę, aby kaczka napełni, a na wieczerza za tony głedetka lasfura, aby wągłeża. Czasu mają dość, mogą so więc do łegrodowiścia, aby do lasa na szpaciru, ob wieczórk do kina, aby na belną kewka do kawiarnice. W miejsce jedoch ciasto insi rzeczy, jak na tych śmierdzących wsach. Jak so udba, tak zrobiła. Dosta chłopa z miasta, co chłedzą w butach na wysocich hawzecach, chłedzą w jedno złe łówka za ucha i kuśku białci dziewcięta po rączkach. Godiwu prawdac po kasiepsku, ale młeckłe po lasiu. Był dost przesele kunsk, blady na licach, ale to gwespłe tym dobrym wikce. 4 lata po łazienku przeszło ją 5. dziecko na świat. Marychna miała do stołu 7 sztek. W pryca nie mogła iść, bo dziece brekływały matcin do zyr. Przetele małych dziecków miała fulurance robłete i chłop Franc klesum zarobił na rodzezna. Robił tam ją w biurze letką, ale zrubuśk był tyś letci. Miał na miesiąc z rodzeznianym lekwel 15 set. Marychna głespłydarze ładetuśko mało psiądno i mądrze. Nigdy sam nie istniała do ledzy, że nie mogła kłńc z kłńca związać. Ale że jety sybiwu w nym biurze i widiwu jak urzędownicę jodyle podpełnik, mógł jem sa letkłe wesfiundować, jak tam w miejsce żyją. Podpełnik jodają w biurach regularno we 12. Kłeźdy tej weimo steci i wewijo z papiora swoje złożone kawałci. I tak jem sa dokłęł. Od 1 do 5 jedzą na podpełnik kłełocie posmarowany margariną i obłożone włoszczą albo sera. Ten łebozienek z dnia na dzień cęcieje, a na 5 je tak cenechny, że musisz głęł łeka przez nią przezdrzec. Od 5 do 10 jedzą chlebk z margariną bez łobłozienku. Pues marenk tyś z dnia na dzień cęcieje tak, że na 10 możesz w chlebku dzurci widzec. Od 10 do 15 do chlebk płecyrniony śmyłta, a dzurci solą zasepuny. Od 15 do 20 chlebk z marmoladą, a od 20 do 5-20 sechy chlebk z solą. Ze od 5-20 do 1 ciasto bez podpełnika. Są to no dłegsi dnie z całego miesiąca. Zieją tej nydzeją i cerplewieś dają na zystnygłe piersigłe. Rys, a było to decht przed pierwszym nasz franck procem siedci płet pełnikłe w logice, weją so złożony 2 kawelci chleba, a midze nima widzec było greby plöster sera. Płeciu jest jak hart, a łysie mu sam trzansło jak trusowi, że jaś łowk mu wepod ze za ucha. Ale ten sir jakoś dziwno chrąściu. Jego kumplowie wewalele na francka łecie i wnetk dośle do siunde. To nie był sir, leśteczk ziłtygłe wreka. Chcemy leso zasiec.